persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta, Atamanon Ta, Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Programang magtataonin impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marhay na aga mga kaimanwa, kumusta po ka mo? Welcome sa saro namang edisyon kan sa tuyang programang Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Makakaibahan nindo kami hanggang alas 11 ng pagkauto. Ngunya na pet sa 26 kanin bulan ni Nobyembre taon 2020. As in, syempre, pwede man magpadarakan sa indo mga text, mga hapot sa samuyang hotline 0945-961-5343. Ulitin ta po 0945-961-5343. Pwede man magpaabot kan sa indo mga hapot, mga susyon sa samuyang Facebook page DNR Bicol. As in, syempre, pwede man magpadarak kan sa indong mga susyon, hapot, asin mga komento sa samuyang opisina, ilaglang sa sobre Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, Rawis, Legazpi City. Asin syempre, pwede man magantabay digde sa DZGB News Online. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Uya ang katilipunan kang mga bareta sa DNR Ngunyan. MGB5 pagrekomendar ang pagsuspender kan mga quarry permit sa Albay. DNR inumaw ang inisyatibo kan Manila sa Solid Waste Management Manila Bay Cleanup. As in DNR Bicol, mas pinakusog ang information campaign sa water resource use permitting. Sa detalyes, inumaw kan Department of Environment and Natural Resources ang mga inisyatibong ginibo kan lokal na gobyerno kan Manila sa pag-implementar kan efficienting solid waste management as in Manila Bay Cleanup maski sa katahawan kan bagyong Ulysses. Sigun kay DNR Undersecretary for Solid Waste Management and Local Government Unit Concerns Benny D. Antiporda, pigpapasalamatan kang DNR ang gabos na mga Malileño sa pamamayo ni Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso sa indang daing kapagalan na trabaho sa pagmanihar kan solid waste disposal sa syudad as in ang pagsustinir kan Manila Bay rehabilitation efforts. Tugang paniusik Antiporda na pinagre-rekonosyar kan DNR ang tabang kang Manila Department of Public Services Team Mandaragat para sa indang makaskas na responde sa cleanup kan Manila Bay bago habang asin pakatapos kan pananalasa kan bagyong Ulysses. Pinagtawan man in importansya kang lokal na gobyerno kan Manila ang mandain-lain ng mga aktibidades aron kan pagkrear kan vertical as in horizontal gardens as in
dakol na bukas na espasyo, tangani na maparahay ang air quality sa syudad. Katakod kay ni pigdonar kan DNR ang sanggatos na pedaso nin yellow trash bins para sa sanggatos man na barangay kan Manila. Tangani na matabangan sinda sa tamang pagtapok kan mga face mask, surgical gloves, as in iba pang personal protective equipment na piggagamit bilang household healthcare waste. Ang nasabing mga basurahan gagamiton solamente para sa mga nasabing basura. 15 mining permit holders sa probinsya Canalbay ang pigsuspindir kang Mines and Geosciences Bureau o MGB5 matapos ang ginibong field assessment sa mga quarry operations kan Baybay asin Graba sa palibot kang Bulkan Mayon. Sigon sa sarong surat na pinaabot ni MGB5 Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV kay Albay Governor Alfrancis Bichara, nagbalgar ang nakapirang permit holders sa Environmental Compliance Certificate o ECC asin padagos na nag-ooperar sa luwas kan sa indang permit area na bako sakop kan ECC. Siring man, sinabi ni RD Molina na ang mga permit na nagbalgar sa ECC ipapadara sa Environmental Management Bureau o EMB5 para sa nagkakanigong technical review asin sa posibleng penaltiya. Dagdag pa ni RD Molina, makikipagtabangan ng MGB sa EMB para sa tulos na rehabilitasyon kang mga naapektaran na lugar sa luwas kan permit area. Mentras tanto, padagos ang striktong pagmonitor kang MGB sa nagkakapirang permit holders na may violasyon sa terms and conditions kan sa indang mga permit mantang nag-ooperate ang mga ini. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag nakipagtabangan sa lokal na gobyerno kang Ligao City na magkondusir nin tulong parteng training manungod sa Public Relations Information and Social Marketing kan 10 priority programs kang DNR asin pigtawan nin doon digdian man lain-lain na importanteng saklaw kan Presidential Decree 1067 o ang Water Code of the Philippines as in ang Water Resource Use Permitting. Ang learning event na pinagpartisiparan kan mga barangay kapitan sa bilog na syudad kang Ligao, pigtukar ang mga minasunod ang vision mission kan DNR kay ibang Water Code of the Philippines as in Water Resource Use Permitting, Water Permit Application, Wildlife Act as in mainstreaming kan gender and development concerns sa mga programa manunungod sa kapalibutan, and Philippine Biodiversity, and Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000, kaiba ang Geohazard Awareness and Responsible Mining. Sigon kay Water Resource Utilization Section OIC Chief Vivian Escoto, may mga issue asin kadipisilang kinakahampang ang bilog na nasyon manunungod sa tubig, siring kan pagkakalbo kan mga kabubulda na sin sedimentation kan mga salog, lawa asin mga reservoir na nagkakausa nin pagbaba kan water quality asin pagdiit kan flow capacity kan mga ini. Dugang pa niya na ang mga water permit dapat kuhaon sa National Water Resources Board o NWRB sa paagi kan DNR. Katakod kay ni nagkondusir ni nasabing aktibidad ng opisina tanganing na mas pararumon ang kaaraman kan mga lokal na gobyerno sa pagprotehir asin pagmanihar kan mga resursos naturales. Iyan ang kabilugan ka mga bareta sa ang DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Yan, nagbabalik kita sa programa. Hello, good morning po sa Giraray, sa Gabos, sa mga nag-aantabay sa programa. Ngunyan na episode. Batiun ta na Giraray, as in, syempre, inuton ko na tulo si Ate Tess dyan sa opisina kang Samuyang OIC Regional Executive Director. Nalingawan ko siya. Batiun kang nakaaging si Mana. And syempre sa mga nagdadangog dyan sa tuya, ang ating mga avid listeners sa Daraga Albay, dyan sa San Ramon. And syempre sa mga taga-Uwas,
May mga kuryente na po ba kamo? As in, syempre sa mga taga, so listeners sa Santa Florentina, Rapu-Rapu, Albay. Yan, hello. Sana igwa na po kamong mga kuryente sa indo mga harong para mas madali ang pagbuhay-buhay, paglinig, pagluto, paglaba, asin iba pa. So, kang nakaaging episode, nakaibahan ng taan Regional Director kang Land Transportation Office na piktukar ni Director Francisco Piranches Jr. and Regulation Mobile Resources Emission piktukar ni RD Ranches mga rason kung importante itong pag-conduct kang testing emission sa satuyang mga bihikulo, mga motor vehicles. Tangani po na matabangan taang sa tuyang kapalibutan na mamantinir ang Digisa Legazpi, sabi po ni Ma'am Agnes Azul, kang EMB5, igwa po kitang fair air condition. So sana araw kayo ito, dito na halato na magbaba pa ang quality kan sa itong mga paros. So piga nangangapodan si RD Ranches kasi kasabay ang EMB and DNR sa gabos ng mga motor vehicle owners na regular nagibuhon ang pagpacheck kan sa inda mga auto. Tangani po, di ini mag-imit ki mga maitom na mga aso na nakaka-contribute sa pagkaraot kan sa tuyang kapalibutan and syempre kan sa tuyang salud. So, yan po so nagpapasalamat kita kay RD Ranches kang LTO5 para sa pagpaonra sa tuyang imbitasyon ngunya na kang nasarong si Mana ang gusto ko sabihin. So, ngunya na episode, ready na tayo, sir? Wala pa. At yan po mga tugang, abangan nindo sa programa later. Idiskutir ta itong mga dakol na naghapot sa tuyang Facebook page and sa tuyang hotline. Manungod po duman sa pagputol kang kahoy. Daraka ni po kaning nakaaging mga bagyo na nanalasa sa tuyang mga lugar. So, igwa po kitang babasahon at yan and dagdag na impormasyon para sa itong mga listeners para po malinawan kita kung ano po ang dapat nagibuhon pag mga arog kainin na mga sitwasyon na nagbagyo, tapos dakol po na mga nagkapurtol na mga kahoy sa tuyang mga palibot. Ano po dapat ang gibuhon mi DENR? So, at yan po basahon ta so issuance kan sa muyang central office para mas malinaw na maipaabot sa itong mga listeners ang instruction kan sa muyang secretary si Matu manunungod duman sa tree cutting permit kay ibahan na itong mga minor forest products na piga-apply kan sa itong mga kababayan. So sa news ko kaso bago dagdag na info natapos na po piggibong field assessment and investigation kang composite team kang Mines and Geosciences Bureau Regional Office 5 kaibanan sa indang mga personahe din galing sa MGB Central Office, kaibanan man po ang EMB and syempre ang mga field offices ang mga penros, ang mga personahes kang senros. So nagluwas na po report kang sa tong composite team na kung saan nabasa ko nga ni kasubago sa news na igwa po kitang pagrekomendar na mga quarry operators na mga nag-violate kan sa indang ECC. So nasa 15 po yan, igwa kitang 15 quarry operators na sigon kay RD Molina na based sa indang findings, nag-violate naman sa indang ECC. So, ayan po, dagdag ta yan at yan na issue na yan para mientras makakaibahan ta sa linya kang telepono ang Land Management Officer 3 kan sa muyang Licenses, Patents and Deeds Division under kang opisina kan sa muyang OIC Assistant Regional Director for Technical Services si LMO 3 Ma'am Emily Nas. Good morning po Ma'am Emily. Good morning, Ma'am Ancie, and good morning po sa mga paradangog kan DZGB. Iyon. Good morning po, Ma'am, and thank you sa
pagpaunra sa mo yung invitation sa programa ngunyan. Ma'am Emily, diretso na kita. Ang topic Apo. ta sa ngunyan na episode, iyon ipig-apod tang Republic Act 10023 o ito pong New Residential Free Patent. So para po Ma'am M sa dagdag kaaraman kan sa tong listeners, pwede ta i-share sa inda kung ano inipig-apod tang New Residential Free Patent o itong free patent. Okay po. Ang residential free patent po ay isang kind of patent na ini-issue ng DNR over residential land. Okay Ito po, po ma'am. ay naaprubahan noong March 2010 Aha. para po ini makater naman itong mga clamor kan mga na-residing sa mga urban areas and mga population areas na magkaigwaman po sinda ning titulo through free patent. Okay. So, ano po, ma'am, ang pag sinabi tang free patent, ano sa magiging benefits ka ini sa inda? Ini po kaya na free patent. Iba na po baga kitang dating free patent, itong free patent for agricultural lands. Aha. Ito po ang governing laws natin doon, yung ating Public Land Act. And itong residential free patent naman, ito naman bago ini, para naman ini sa mga residential areas. Yun. Ngunyan po, ang benefit ta kaini sa residential area, sa residential free patent, kasi po, kaitong panahon po, dahil kita nagagrant kaining free patent for residential. Okay. Ang inigibo po kaito, para duman sa mga areas na covered ng residential area, binabakal po ta sa gobyerno through miscellaneous sales itong mga residential land para lang kita magkaigwa kit titulo. Okay. With this program, dahil na po kita mabakal sa gobyerno, instead, ma-apply na lang po kita for residential free patent. Ito po ay libre ng, masasabi natin libre kasi dahil ka nababakalon. But, mayroon naman tayong mga application fee. Ito pong binabayaran ta are application fees lang po and certification fees. Yan Yun. po ang benepisyo tangon yan kan residential free patent. So, ma'am, ini po na first, residential free patent ta. Sisay-sisay po ang mga pwede na maka-avail ka ining programa. Na-mention mo na kasabago sa mga residente kang mga nasa urban. Tama po, ma'am? Opo, mga urban, mga population area. Okay Even po. po, hindi lang po itong mga nasa urban, but ito po bagang mga built-up areas kan sa tuyang barangays na duman man po baga naka-reside na ang mga areas ninda ay talagang hinaharungan for purposes of habitation. Yes Now, po. igwa po man kitang mga qualification, digdi, sa age po, dahil po kitang age qualification. Pero sa citizenship, dapat Filipino. Okay. As defined by the Philippine Constitution. Okay po. Tapos, dapat dahil po siya holder ng more than 12 hectares of land. Yan po ang ating constitutional limit. And nakapag-reside na po siya dyan, nakapossess na siya dyan for at least 10 years po sa iyang ina-applyan na daga. Yun. Ang sa tuya po, malan ma'am na residential free patent, may area limitations po kita kaini. Depende po sa classification kan sa tuyang munisipyo kaya syudad. Pag highly urbanized cities, ang maximum na lang po na pwede tang applyan ay 200 square meters. 200 square. Max Square po yun, meter. ma'am. Opo. Pag Okay. other cities, Pag like ano po yun, Legazpi ma'am? City, other cities, Other cities. opo. Other cities po, 500 square meters. Sa first and second class municipalities, Okay. 750 square meters. Okay. And all other municipalities po, 1,000 square meters. Yun po Okay. ang pwede pong ma-avail at ma-applyan sa Satuya for residential free patent. Okay. Ma'am, sa Legazpi, duman kita sa other cities na naka-categorize. Nakakategorize po kita sa other cities. Pag sinabi ta po kayang highly urbanized, ito po na Metro Manila, Metro Cebu, Metro Davao, ito bagang dakulo ng mga naka-register na ang sabi nga ni Inida, ang 27 square meters sa tuya, garo sa dito noon, pero sa Inda, talagang pinaglalaban pa. Ano po Oo. kaya ng mga areas. Highly urbanized po Sinda. So, 200 na lang sa Inda. Opo. Okay. Ma'am Ems, may text kita. Basahon Opo. ko lang. Good Opo. morning po, ma'ams sa Opo. DENR. Tanong ko lang po,
matagal na kami dito sa aming barangay. Di ko na sabihin sa barangay, Ma'am Ems, ano, Opo. paano po maka-apply di dyan sa sinasabi ninyong free titulo? Paano daw po, Ma'am Ems? Siguro pigapot niyo sa process. Ano po, Ma'am? Opo. Inot po, aaramon ta kung saan kita ang munisipyo. Okay. Halimbawa, takita po baga, igwa kita ang mga senros and implementing penros. Yes po. Anaman ta po muna kung saan kitang munisipyo. Ngunyan, duman kita po ma-apply, duman sa munisipyong ito kung saan nakakasakop kan sa indang lugar. Mhm. Ma-apply kita duman ang residential pre-patent. Inot po na hanapon ta duman sa lugar na ito. Haramon tango na so status kan sa tuyang lote na ina-applyan. Okay. Baka po kaya ini duman sa record kan sa tuyang senro o kaya sa penro, ilingon ta po mo na kung sisay ang may sadili ka itong daga. Okay. Siyempre, yaon na siya dyan naka-star. Mhm. Ang sa tuya po na mga daga, haloy na po na na-survey. Mhm. Ang iba ka iyan, ka ito pang pre-war pa, ang iba naman ka iyan, sungunya na. Mhm. Pero kung pre-war pa, baka po nakapangaran iyan sa indang mga ninuno o kaya may inot ng nakapangaran iyan. So, araman ta po muna duman sa senro through certification kung sisay po ang may sadiri kaya nadaga kan inot. Okay. O kung sangon yan. Kung sinda ang may sadiri, mayo po kitang problema. Tas sinda talaga po ang may sadiri. Okay. Ngunyan, aaramon ta naman po ang classification kan sa indang daga. Okay. Kung ini po ay alienable and disposable o kaya ini po ay timberland. Okay. Importante po ini minsan po igwa kitang mga population areas na ang classification pala ay timberland pa. Dahil po Oo. nare-release na Opo. alienable and disposable. So, importante po ini na maaraman ta na ini alienable and disposable land. Okay. Kung at saka po, duman din po sa piga-applyan tang ito, aramon ta din kung ini may na-issue na pong titulo o dai. Mhm. Kung mayo pa po ining titulo, masunod ta pong aramon sa survey number ba ganyan, kasabay na po sa pag-aram ta sa survey number. Mhm. Maagad po kita ki-certification din sa Land Registration Authority o kaya sa Registry of Deeds Okay. na ining loting ini mayo pa pong titulo. Okay po. Ma'am Ems, ikataka po, masingit lang ako. Duman po sa sinabi mong second step, so sa pag-determine tabaga po kang classification kang Opo. daga, saan po sina makakuha kang certification or classification, sa inida maaaraman su classic kang daga? Sa Senro pa rin. Senro Sa pa rin Senro. po yun. Sa Senro pa rin. So, Oo, okay gabos ma'am. po Sa yan sa Senro. Senro. Sige po ma'am. Oo, yan na duwang iyan ang importante mo na. Pag mayo po kitang record, naaraman ta na sumay sa diri kang daga, Okay. naaraman ta na So, classification. sa isang titulo, sa satuyang opisina, daiman titulo, tapos alienable and disposable, ang masunod tang dumanan, itong Registry of Deeds. Okay. Mahagad po kita ki-certification duman, na iniman, daiman na titulong naka-record. Mhm. Saro pang dudumanan ta, certification man kan RTC, Mhm. na ini pong daga, daiman nag-apply ning judicial titling. Okay. Minsan po baga ka ito, nag-apply ang iba, siyempre di pa kitang free patent, ang iba pwede sindang mag-apply to court. Yes. Or kaya, miscellaneous sale, sabi ko baga kasuba, babakalon sa tuya, sa gobyerno. Okay. Ngunyan, aaraman tayo ngunyan ini sa RTC man, na daiman ini na isyuhan ng titulo under judicial proceeding. Mhm. Certification man po iyan. O kaya, minsan kaya baga ka itong mga panahon, ginagamit po baga ini bail sa mga kaso. Kailangan clear iyan na daisindang kaso, daing conflict. Okay. Number 1 po iyan na requirements na daing conflict. Okay po. Pag igwana po ka ini, madumana sinda sa sa LGU na nakakasakop, na hagad naman po sinda ning zoning na ini residential land at Okay. kaipuhan for public use. Okay. Yan po, pigi-issue man iyan kan local government. Okay. Mostly po ang MPDO. MPDO.
Opo. Itong Ngunyan po, minin mo ma'am na LGU, diretso na sinda sa Municipal Planning and Development Office sinda. opo. Pwede Okay. man po. Oo. Na, Ngunyan, so, igwa na po sinda kaining mga dokumentong ini, mabalik sinda sa DENR para mag-apply na po sinda, mag-file, mag-firma, ano na po sinda, mag-fill up na sinda kan application, duman sa tuya, sa sentro ulit, okay. mabayad po sinda ki application fee na 50 pesos. Okay. Kung magdara na din sila ng tulong documentary stamp. Okay. Importante yan. Ta requirement po yan sa tuya, ang documentary stamp Okay na po. iyan. Pag iyan po na i-file na sa tuya, ang gigibuhon po kan sa tuyang ang opisina, tatawan po sinda ki-form itong joint affidavit Uh-huh. ng two disinterested person na nakakaaram sa inda na sinda talaga itong may sadiri kandaga. Okay. Ngunyan, limbawa palan po, itong bako na po sinda, ang nakapangaran palan sa daga niya, bako sinda. Okay. Ibang tao, pasukan inot pang pana. Naputol si Ma'am Emily, siyempre i-ano muna ni Kuya Ronald, redial ang sa tuyang guest niya na aga. So, yun. Para at least tuloy-tuloy ang satuyang discussion. Pero sabi ni Mami Emily, sana na-take note kan sa itong mga kababayan sa mga barabarangay ta dyan. Hello, Ma'am Emily. Po, Padagos kita na putol lang po kita. So, balik kita do, Ma'am M. Sabi mo po kaso bago, 50 pesos, 3 pieces documentary stamp, dapat dara na ninda. Kaiba ng su affidavit, katong 2 disinterested persons. And ano sa sabi mo kaso bago, Ma'am M, bago kita na putol, ito pong if di papalan sa inda nakapangaran. Halimbawa po, duman sa record kan DENR, bako sinda ang nakapangaran, kay puhanindang magdaraman ki proof of conveyance. Proof of conveyance. Ito pong proof conveyance kung paano ito nalipat sa inda. Okay. Proof of Ang mga conveyance. example po kaini, itong kung nabakal po ninda ini duman sa dating may sadiri. Deed of sale. Deed of sale. Okay Deed of po. absolute sale. O kaya deed of donation hali sa magurang. Okay. O kaya nagbarangaan po sinda. Extra. Iga po sinda ki extrajudicial settlement. Mhm. And then minsan po susarungtugang nag-waiver sa iya, waiver of rights o kaya quit claim. Okay, waiver of rights or quit claim. Yes po. Kung minsan naman po baga may mga kaso-kaso ba, di po kita ma-entertain kung may kaso ano. Okay. Pero kung may desisyon na po ang court na in favor na po sa iya ang possession, ito dadarahon man po itong iaatat naman po So, itong decision. as proof of conveyance. Yes. Okay. Okay. Kasarabay po iyan. Ngunyan, pagyarao na po iyan gabos, ang gigibuhon po kan sa tuyang opisina, maano na po sinda, ma-notice of application sinda, Mhm. ipopost sa barangay kung saan itong daga saan itong daga for 15 days po ipopost iyan, and then tatawan po ki 15 days para may magreklamo po baga na ay bako man iyan sa iya, ipoprotest po ang sa iyang Okay. application. Pwede po kitang magprotesta kan Aha. application na iyan, duman giraray sa Penro o kaya sa Sa Senro. Senro. Opo. Okay. Ma'am M, singit ko Opo. lang. May text kita digde. Hali sa Opo. 7115. Good AM po. As lang po Opo. yung mga residents po dyan sa EM's Barrio. Sa loob po ng Campo Ola at sa part po ng Bagtang. Are they titled for pre-patent? Please paliwanagan po. Galing sa Opo. 7115. Apo. Sasagutin ta po iyan, ma'am, taod-taod. Sige. Ipagagos ko po ining proseso. Ano? Okay po, ma'am. Para diretso tayo. Para diretso. Okay po. Duman sa certification of posting, ma-issue mo niyan si barangay captain. Kung sa 15 days po, daing nagprotesta, si barangay captain po, ma-issue ki certification of posting. Ito Okay. naman yan ang magiging basihan kan sa tuyang opisina to proceed with the investigation report
kan sa tuyang investigador. Okay. I-establish ni investigador ta itong proseso kung paano ito napasaiya itong daga. Nasa Yes. istorya ta po iyan. Okay. And then pipicturan itong sa iyang lugar. May geotag photo kita. Mhm. Igibuhan na po yan ki technical description. And then, isa-submit na iyan for approval na kan sa tuyang Penro. Sa Penro lang po ang approval kan residential pre-patent. Penro. So, Penro lang ano po. Si Kailangan Penro lang po. talaga po, Ma'am Ems, ma-establish kang, Opo. kang applicant sa iyang ownership. Opo. Ang pre-patent po, para pong linilegalize na lang po sa ownership niya. Yes, totoo. Opo. Ma'am Kasi Ems, sa Inda naman po talaga ito. Ililegalize na lang po ang Yes. pre-patent. Opo. idagdag ko lang duman sa ano, baka malimutan ta ining bagong nag-text galing sa 4621. Paano po, Apo. ma'am? Good morning. Paano po, ma'am, kung hindi pa po 10 years na nakatugdok sa harong duman sa daga? Ano po ang gibuhon? Simbagon ta po 4641. iyan. So, inot po na nag-apot Ma'am Yes. Ancie, Simbagon ko. Okay, ma'am. Ito po na lugar dyan sa EMS Barrio. Iwa po baga kita talagang EMS Barrio na ini pong EMS Barrio. So digdi po sa atubangan kan PCA. So Yes. kasait po kan Bicol University. Okay. Iyan po may proclamation na po kita kaiyan. Aha. Para po iyan sa mga naka-star na dyan. Okay. So, ito po na mga yaon dyan na may listahan po kita kan survey kaiyan. Kung sisay sa mga tao mo niyan dyan, na naka-star digdi nanggad, so digdi baga sa likodan kan skin clinic, Aha. pwede po sindanangon yan dyan mag-apply ki residential pre-patent. Okay. Iyan po, ma'am, sa area, sa may skin clinic. Delisted na po iyan na military camp. Aha. Iyan pong lugar na iyan, may proclamation na po awarding doon sa enlisted men. Okay. O may go po iyan na listahan, may go po kita kaan ki-approved survey. Okay. Kung ang minimi naman po niya ma'am na EMS Barrio, igo po kitang saro. So ito po na mga pigpuposes kan mga pulis dyan sa likodan naman kan DENR. So Okay. digdi po baga sa may arani man, so digdi man sa likodan kan Surveys and Mapping Division. Aha. Igawan po kita dyan. Iyan po ma'am, may approved, may iba na po iyan ki title under the National Housing Authority. Okay. Covered man po iyan ki proclamation. At ang Okay. distribution po ng title dyan is through the National Housing Authority po. Because it is covered by a proclamation in the name of ito pong mga pulis yata. Pulis, kundi ako nasasalamam, dahil ko kaputo papel, Opo. Pero iyan pong lugar na iyan, ang igwa po iyan na proclamation man, and iyan po, ang nagpadalagan po kan pag-distribute man kan mga daga dyan, it's the National Housing Authority. Because the title was issued to the National Housing Authority. So sinda so nag-subdivide. Apo. Opo. Ngunyan po, ito po nasarong hapot. Camp Ola, ma'am. So, inyo po na dai pa siya nagsi 7 years. Mhm. Ano po? Ang tanong ko po sa kanya, may previous po na may-ari dyan? Mhm. Kung may previous siya na may-ari, igo po kaya kitang inaapod na predecessors and interest. Mhm. Oo. Minsan po baga, sabi ko baga kasubago, kung bako ika ang listed survey claimant, and ikaw ay ang naka-star naman dyan, kasi nabakal mo siya duman sa dating may sadiri. Ika-count ta po ito, itatak ta po itong tinatawag po na taking of possession. Kasabay po duman sa counting itong predecessors and interest natin. Kabilang ka ito sa pagbilang So, kan 10 years. For example, Yeah, nabakal po. niya ito, ma'am, from the Bakal original na bakal owner. niya po ino sa previous owner, itatak ta po ito, di kabilang po supag duman sa pag-count tatakan 10 years duman sa previous owner. Oh, Kasali so po parang ito. i-carry over na lang sa iya, Carry ma'am. over. Yeah po. Yes po, Ma'am Ancie. Yun. Yan po. So, ma'am, dito pa nasimbag itong about sa Camp Ola. Ang na-mention mo lang po, EMs dumana sa may Apo. kaampang kang PCA sa may side kang Albay Skin Aha. Clinic and duman po sa may likod ka iya na PCA area. Ano, ma'am? Apo.
So sa may ito pala, iyo po pala naman, sinalimutan ko. So Opo. duman naman po sa may Bagtang, iyan po sa ngunyan, daita pa po iyan pwedeng patituluhan, sa iyan po is still covered by proclamation. Oh, so Ah, day pa po so, pala. May proclamation pa po iyan at iyan po nakaproclaim pa sa Armed Forces of the Philippines. Okay. So, nakapangaran pa sa AFP. Opo. May portion po dyan na may Armed Forces of the Philippines and may portion din po, iyan po kayang lugar na iyan, may pinaka-mother proclamation iyan. Okay. But iyan ang mother proclamation na may mga series of proclamation na. Mhm. Di ko na po na ano sa mga series kasi may barangaan po iyan. Pero kung di po ako nasasala, garo po iyan na may likudan kan Bagtang na iyan. Garo part pa iyan. It's either na part pa siya ng Bicol University or part pa siya ng ng Armed Forces of the Philippines, AFP po. Okay. Yung Reagan Barracks po na So, ina-afford. in short, so, ma'am, ito duman daita sa pa nag-text, pwede. day pa po pwede ma-applyan. Opo. Pero Okay. sa digdi po sa EMS barrio na may sa digdi sa Atubangan, iyan po igwa na iyan na proclamation for the housing po. Okay. So, May mga listahan man po, may record po kita kaiyan. so sa in, Mag-iling na ma'am, lang po sila. sa insinda, ma'am Ems, pwede makihumapot kung talagang kung paano sinda ma-apply. Diretso na sinda sa Penro, Sa ma'am? Penro po. Sa Okay. Penro. Kung digdi po sinda sa Albay, ang coverage po ng Penro Albay, ito po na first district and then ining second district of Albay except Kamalig. Ang Kamalig po, pasok na po siya sa Penro Ginabatan. Okay. So, duman Opo. po sa nag-text 7115, sabi po ni Ma'am Emily Nash, ang satuyang LMO officer, di pa po pasok itong Campo Ola area and ini pong Bagtang area kang EMS para po ma-applyan ki free patent kasi sabi ni Ma'am Ems, igwa pa siyang mother proclamation. Pero para po masigurado, magpa-share po kamo sa Samuyang Penro office, ano po Ma'am Ems? Opo, Para para po maalaman po yes, sa iyan ang mga lugar. Oo, para ma-check po, para if pwede po kamo mag-apply patent, susugon lang ito sa mga proseso na pigsabi ni Ma'am Ems. Save na duman so ibang mga requirements kasi kung igwa na pong proclamation if ever man, may mga available and ready documents na kita para duman. Ano Ma'am Ems? Opo. Yes. Ma'am Ems, ano pa po ang Opo. dagdag ta na pwedeng ma-share sa satong mga listeners regarding po Opo. dito sa free patent? As Free of patent. date po, may mga na-award na ba kita? Ano po ang Dakulo na satong po mga kitang shares? na-award na residential pre-patent. Okay po. Kaya ako po nga ni Ma'am Ancie, nanghihinayang ako kung daini ma-support kan local government. Minsan po, ang saro sa nagiging issue ta kung nga ta hali-haliman kitang makapag-gather ng mga beneficiaries diyan ta. Ito po bagang certification ali sa LGU. LGU. Oo, may iba po kayang LGU na garo dai masyado na intindihan siguro ano ang benefit kaining residential. Yun, naputol ulit si Ma'am Ems. And dagdag ko lang duman sa sa pagsasabi ni Ma'am Emily. Kaipuhan talaga po ang dakulang suporta kang mga local government units. Digdi po sa programang ining free Hello, ma'am, patent naputol kang ulit. DENR. Yes, Ma'am Ems. Welcome back again. Sabi ko sa inda kang nawara ka, dakulaon ang kaipuhan na suporta kang DENR hali sa LGU. Opo. So, yun ma'am. Opo. Kasi ultimately, ang magbe-benefit ka ini is the local government. Kasi since magiging private na ang once na na-issuehan taning titulo, iyan magiging private land na. And capture ta nangon yan ang pagkolekta kibuwi sa indak. Wala na tayong kawala. But minsan po, baga kaya, pag daipa man na titulo, dai mo na ako mabayad, di ba? Pero kung may titulo na iyan, capture ta na ang pagbayad ki titulo. Mas ma-oobliga natin sinda na magbayad ki titulo. On the part naman kan na-issuehan ki titulo, sure na sa'yo ang daga. Dai ka na magkakaba-kaba na anytime, baka gamiton ini kang gobyerno pahalion ako. Bako po, baga Ma'am Ancie, kung may Yes. security ba, tenure ka dyan,
ang sa imong isip medyo ano po kampante ka na sa diri mo ini. Na pag sa Okay. diri ko ini, may Opo, titulo may ako sense dito of sa security. Opo, may kampante ka sa buot mo na sa diri mo ang daga. Aside from that, pwede ta po kaya ini maging investment din. Kasi Aha. minsan po baga, ito po baga na mga commercial at the same time pwede rin ang residential area. Pwede taman po itong i-apply ng giraray sa tuya basta ginagamit niya na mix ang sarong area, residential and commercial. Pwede ta po siyang i-cater din for residential pre-pattern. Yun. Bako Tama lang po po. itong residential land. Okay. Ma'am So, Ems, po. may question kita dahil sa tuyang DZGB News Online. Basahon ko Opo. lang po. Ano, Sige po. sabi ni Aine Lems de Jesus, morning DZGB, morning mga Bicolnon. Hello po sa Indugabos, hello po sa De Jesus family, saka sa Gonzales family, Lems de Jesus family watching from Swift Current, Saskatchewan, Canada. Yan. Hello po, Sir Lems de Jesus from Canada. Ini pa, Ma'am Ems, ini sutunay na apot from Sir Antonio Arellano. How long ang period of time the release of free patent, applied, complete paper, submitted as required? Lead time po, Ma'am Ems. How long the apo? Ang residential pre-patent, kinawan po kita timeline under the law na 120 days. Dapat within 120 days na proseso ta po iyan. And another 5 days para maaprubahan kan penro at matransmit sa Registry of Deeds. Yan po ang nasa law. But it can be lesser than 120 days. Depende po sa requirements. Kung kumpleto naman po, di man po sa iyan nahahaloy. Maximum, minsan po 35 days, pwede ta na po iyan ma-issue. Kung wala naman pong mga protesta sa satuyang application. O yun. Nahaloy lang po iyan kung kulang-kulang ang Requirements. plus Yan. igo po mga nagpo-protest. Pero Yes. kung kumpletong-kumpleto at wala pong nagprotesta, lesser than 120 days po, mai-issue Pwede. na po ang residential pre-patent. Ayun ho. So sabi po ni Ma'am Emily, Sir Antonio Arellano, base po siya sa tuyang late, 120 days, give or less, pag kompleto, pag complete ang requirements, tapos provided na warang protest. Ano po, Ma'am Ems? Opo. So nagkakaigwa lang kitang mga problema or dagdag na lead time, pag kulang-kulang, pag pasaro-saro ang mga requirements sa pagtataukan sa tong applicant, and syempre pag may mga na-file na mga protest and iba pang mga problema sa papel. Ano po, Ma'am Ems? Opo, Ma'am Ancie. Opo. Idagdag ko din po, Okay Ma'am po. Ancie, sa benefit. Ini po, baga sabi ko kasubago, pwede ta ining maging investment collaterals. Kasi mostly ngunyan baga, igwa kang harong gusto mo nang magpatugdok ki magayon-gayon, pwede ta nang maging collateral sa bangko para makaigwa ka naman ki magayon na Yes. harong, or pwede mo rin maging collateral kung may business opportunity ka na gusto mong maging collateral. Pwede ta po ining magamit na residential pre-patent kasi simple ini, outright na pinag-issue ini sa imo, pwede mo na agad magamit, Okay. ma-transact. And then po, i-add ko lang po, ang residential pre-patent po, hindi lang po ini doon lang sa ating mga residential land, pwede rin po ini sa mga government land. Itong Okay. inaapod plan na special patent, base po ini sa Section 4 kan RA 123. Mhm. Ito po baga na mga local government na daipang mga titulo, igo po sindang mga ginagamit na say barangay plaza, munisipyo, Mhm. o mga government entities natin, even national government agencies and GOCCs na may mga Yes. sadiring lote.
pwede naman po i-apply under RA 123 or Okay. Residential Pre-Patent Law. Under the special category. Ano po, Ma'am Ems? Opo. Ma'am, Special balikan ko lang patent law. kasi bagong hapot ko, as of October 31, may data po kita, kumpara na po sa mga natauwanan tang free patent or agricultural free patent. Kasabay itong big mention mo pa lang na special free Opo. patent para sa satuyang mga government entities. Igwa po kita, ma'am, na pwede i-share kumpara na ang na-distribute this year para po sa satuyang mga listeners. Sa ngunyan po, ang satuyang target for the year ay nasa 2,000 plus. Di ko na-memorize, di ko kapot so ano tangan yan, Ma'am Ancie, sa Opo. report. Pero nag-start po kaya kita, Ma'am Ancie, mag-issue kititulo since 2010. Okay. So by that year, di kita nagbababa sa 2,000 per year. Okay. Di kita nagbababa sa tuyang nai-issue, di kita nagbababa ng 2,000 per year. So from 2010 to the present, more or less mga naman kita, 10 years naman kitang nag-i-implement O di Okay. i-multiply ta yan, dakol na kita ang Ancie na naitao Mhm. na na mga residential pre-patent. At dakol pa man kitang gustong continuous po ang satuyang ang programa na residential pre-patent. Mhm. Ngunyan, may idagdag ako, Ma'am Ancie. Yes po. Kasi aside po digdi sa satuyang residential pre-patent, igawan po kita, pag may na-identify po ang satuyang mga senros, yung mga areas na lalong-lalo na po itong daing kakayahan baga na magpa-subdivide Aha. sa indang daga. Once nadakul po iyan na sa sarong barangay, ngaya inaapunta na barangay site na na-identify naman talaga na supported man kan local government na ang pwede tang i-distribute sa satuya na naka-register na duman. Igawan po kitang inaapod na residential land survey. Saro din po siya na programa, kaakibat man po iyan dyan sa satuyang pagtao ki residential pre-patent. Oh. Ang gigibuhon ta lang po is mag-coordinate ang sarong barangay sa senro kung saan itong lugar at mapatunayan nila na daipaman itong titulo at talagang gusto naman itong maisadiri kan mga naka-istarduman, Mhm. mag-agad lang po ning tabang sa satuyang senro para matawan taman po ka itong makapag-avail man po sinda ka itong residential land survey. Ayun. Po kan satuyang opisina. Yes. Kasabay po iyan sa programa ta na residential pre-patent. Ma'am Emily, tanong ko lang po, hanggang nuarin ang pwede ma-avail ining programang ining residential free patent application kan sa tuyang opisina? Ini sa tuyang residential pre-patent, daiman pa po iniki expiration kung naarin matapos. Sige lang po kita, mag-apply lang po kita sa satuyang opisina. Iyon. So, continuous ini na project ta hanggang Apo, ang apo. aim tagabos na mga harong dapat may titulo. Opo. Yan Yan. po ang satuyang objective. Yes, gabos Basta na po- mga Ma'am Ems, gabos na mga edifisyo kang mga kansatuyang gobyerno dapat iguang Matituluhan. titulo. Iyo po. Kasama Yun. niyan po, even ang mga financing institutions natin, dahil na po sila basta nag-aako na daing titulo. Okay. Oo. Sige. Maidagdag ko kasi, Ma'am Ancie, baka po kaya naghahapot sinda sa kuya kung noarin matapos ang residential. Ito po kaya nasarutan pre-patent, itong agricultural pre-patent. May expiration po kan acceptance kan application muna na December 31, 2020. Yun yung sinasabi ko, Ma'am Em. So may Opo. unya na taon hanggang December 31. Opo, ito pong agricultural pre-patent. Okay. So, kung nakapag-file na po sinda sa tuya ng December 31, 2020, Aha. pwede pa po iyan i-process by 2021. Itong mga application nila. As long as nakalaog na po iyan sa satuya ng December 31, 2020. Ito pong saro na free patent itong inaapod ng agricultural free patent. Oh. Yan po Sa ang agri- saro sa na agri lang siguro ito, ma'am. na-consistent. Kaya gayon, naghapon. Oo. Kung maaaring matapos. Yes. Yun po ang gusto kong ipaisi din na
itong agricultural pre-patent, ang acceptance of application will expire by December 31, 2020. Mhm. Opo. So, yun. Sa agri po, ito ano mga tugang duman sa nag-apot, para po itong pigsasabit ang expiration, para sa mga application lang po ito sa agricultural free patent, hanggang December 31 ang pag-accept kang application. Pero ibang mga padagos pa rin yun hanggang next year para po hanggang sa makumpleto tagabos, gusto tagabos na mga harong, mga edifisyo kang gobyerno, ang satong mga barangays, itong pick-upot ni Ma'am Emily Dumanso sa libre din na patitulo sa itong mga LGUs is ang gusto kan DNR gabos igwa kitang kapot na titulo. Ano po, Ma'am Ems? Opo, tamas kampante kita kaiyan. Oo. May titulo talaga kita. Yes. Ma'am Ems, igwa ka pa pang mga dagdag na info na gusto i-share bago kita magpaaram sa itong mga listeners? Sige po. Ini po, gusto ko rin po as part of the IEC Opo. na inisa to yung programa. Hello, Ma'am. Nawara ulit si Ma'am M. So, siguro habang pigo-contact ni Kuya Ronald si Ma'am Emily, po nanta itong pigsasabi ko kaso bago na memorandum. Hello po, Ma'am Ancie. Yes po. Again, Ma'am Ems, ano po, ginarayit po ito? Okay po. As part po of the IEC, gusto ko pong ipaisi sa mga listeners na mag-avail na po sila kaining residential pre-patent mas maray man po giraray itong may tituloan sa tuyang mga daga. Mhm. Unang-una po nag-appreciate man po iyan, lalo kung may titulo, nag-appreciate man po ang value kan sa tuyang mga daga. Mas nakakapag-presyo po kita kung may gusto taman iyan na i-transact, pwede taman po iyan na maipabakal na alang kaw ang presyo. Pangalawa po, gusto ko din po ining ipaisi din. Ito po na may sadiri na sobra sa 1,000 square meters. Okay. Ang sa indang daga. Kung igwa naman lang po sindang mga aki, ipasubdivide na nila so that i-award na nila naman sa mga aki. Nganing bago man sinda mawara man di na-isettle na nila sa mga aki ninda para ma-avail nila itong residential pre-patent. Oh. So, Baka pag po, may baga, mga Ma'am 1,000 square, ma'am. More than 1,000. Halimbawa, daga mo, 1,005. O di, 1,000 sa imo. Itong 500, pwede mo naman itong pahaharungan kan mga aki po. Anyway, futuristic kita, Ma'am Ancie. Oo. Siyempre, mapamilya man iyan, gusto man nindan magkasadiri, igwa naman na sindang titulo, avail na sindang ng residential pre-patent. Yun. Para dire-diretso na. Opo, mas Yun. maganda baga pag ang naka-ready naman baga ang mga aki tangon yan na igwa naman sinda kititulo. Mhm. Kung magkakampante na rin kita na sinda mayroon ng matutugdo ka na dahil sinda papahalion. Yes, Basta-basta. tama po yan. So, Ma'am Ems, nag-abot na Opo. kita sa oras ng pamamaaram. Salamat sa imo pong suporta sa tutuyang programa ngunyan. May last ka po na mensahe sa itong mga listeners? Gusto ko pong magpasalamat sa lalong-lalo na ito pong mga interested na maaraman ang satuyang ang proseso kan ang pagpapatitulo. Kung igo pa po sindang mga gustong mga maaraman tungkol sa daga, lalo na po sa pre-patent, pwede po silang magdulog sa sa Senro at saka sa Penro na nakakasat po kan sa indang mga munisipyo. Sinda po matatabangan ninda, lalong kaini sa tuyang programa. Tangani po na mapacilitate man ang pag-apply ninda. Tangani pong mahali man sa isip ninda na ay dipisilon gayud ngaya, pero pasin man po basta kumpleto ang requirement. Yun. Yan po. Yan lang po. Maraming salamat din po, Ma'am Ancie, sa oportunidad na tinao mo sa muya na maipaabot ini sa mga listeners taan sa tuyang programa. Yes. Salamat po. Welcome po, Ma'am Ems, and thank you man po sa Giraray, sa Licenses, Patents, and Deeds Division, sa panginganot kan sa Indong Division Chief si Sir Ferdinand Baltazar. And syempre po, salamat po, Ma'am Emily Nas, ang Land Management Officer 3, kan Department of Environment and Natural Resources. Thank you po sa Giraray, Ma'am Em. So, mga tugang, very, very quick lang before kita magpaalam,
mamaaram, duman sa mga dakol na nag-text sa tuya, ay ano ko lang itong memorandum kan sa mong secretary, manungod po duman sa recovery and transport permit for uprooted or fallen trees in private lands and temporary waiving of issuance of transport permit for non-timber forest products in private lands. So, i-diskutir ta ini sa masunod na semana para po mas malinaw. Pero duman sa mga nag-apot, ma-message po kami sa Indo para po mas magiyahan kamo kung ano ang mga dapat nagibuhon asap para duman po sa mga nag-text na mga nagkaturumbahan kin mga kahoy sa indang mga natad. Ano po? So, nagapatakin sa oras ng pamamaaram. Sa bilog na persa, sa ngaran kang bilog na persa kan Department of Environment and Natural Resources sa panginganot kan sa muyang OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag, kan sa muyang ARD for Technical Services Attorney Ronald Supsop, and syempre kan sa muyang ARD for Management Services Engineer Eva Esocfemia sa gabos na Penro sa Sinsenro sa bilog na Bicol. Ini po si Ancie Lawenko nagpapasalamat sa gabos na nag-antabay, sa gabos na nag-text, nagpaabot kan sa indang comment, ansin sa mga naghiling sa DZGB News Online. Nagpapasalamat kami sa Indo Gabos. Diyos ang magbalos, Diyos ang magbantay. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta, Atamanon ta, Kapalibutan ta, Atamanon ta, Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan